Amwene tatiye ntionele video iyi yochitika ku Malawi. Neighbor kuosa pita kumalekero business moja atandizane kulia ndi neighbor wake ndiye azima yakulizana mpira ndikumangirira komanso adapereke ndalama akamangirira kumanda mpaka maliro ayike pamene akammasule komanso adalipire ndalama 100,000. Maliro kulirana. Osamapegesa maliro kulirana. Tu. Zili kuno kunzuzu Luwinga. Area 1B. Tu. Kupegesa maliro ndendiza azimaya zake abukoka maliro aneba. Ama ndi abam. Ndikuchita manyazi kuonera video iyi ndikuchita nyazi. Munena kuti anthu osewa azimayi osewa akulankhulawo akutenga video akuimba nyimbo akumuwoza nzimayi zawo sakuonapo vuto lina lililonse. Sakuonapo vuto lina lililonse. Yani malo akuchita mothandizana kulira ndi neighbor zawo. Malo mothandizana kulira. Kuthandizana kulira, how is that by force? How is kuthandizana kulira chinthu chopangana force mpaka kummanga moto alipire 100,000 malamulanda alipire malamulanda abwene zinthu anthu kuzuzu izi zindaziona kwambiri zikuchitika kuzuzu and video iyi ndaipeza pa social media anthu ambirimbiri akupanga like you guys really, you don't see a problem with that. Munthu kumanga nyakula kumbuyo abusing that woman. That woman is a mother. That woman is a sister. That woman is a daughter to somebody. Crime yomwe mukuti wapangayo ndiyo nena kuti sanapite na umaliro, sanapite na umaliro, wapita ku business. Munthu wamwalirayo wasiya mavuto. Mene bakuvutira pa Malawi. Wamwalirayo wathawa mavuto. Wamwalira is free from ngongole, is free from mabiru, is free from chakudya saja, is free from wapita. And you want to force aliyense amene adakali mavuto. Udakali mavuto aja not to attend to your problems. To stop attending to your problems. You know, akamati nena kuti ifeyo anthu okuda ifeyo tili sitinamalizike kupanga develop ma brain athuwa tidakali 500 years amanena zinthu ngati zizi. Because I tell you, zinthu ngati zizi ku Europe zimachitika 500 years ago, medieval times, the dark times, the dark ages ndizimene ankapanga zinthu zangati zimene. Ndivaka azungu anja amati akabwera kuti pese tikukamba za ufiti tikulozana ufiti ujatu kwa azungu sanazipanga zimene. Medieval times amapana nditu kupana mudzose kulozana kuti ufiti kutenga azimayi wakapitisa anapangapo zimene. Medieval times ku Europe. Ndifake when they see us doing zinthu izi amato zawo za mu history zija we are living like that. Ndifake amatiika kuti fetu kutsalira dakali mbuyo. How can you do that to a woman? Andakuzuzu